Ad d-teg yir luma. Zik qqaren alma. Ad d-teg yir luma. A zik-nni gulma. Ass-a tenqedwa. Ugadeɣ azekka. Tamazirt n Ṛebbi. Tamazirt n Ṛebbi. Iɣḍer-iken lḥal. A tarwa n leḥlal. Ay iɣḍer-iken lḥal. A tarwa n leḥlal. Teḥḍrem i lmuḥal. Sxeṛben-aɣ timsal. Am ur tezmirem i ccwal. Am ur tezmirem i ccwal. Attaya tḥemmalt. Tečča-d tameggant. Attaya tḥemmalt. Tečča-d tameggant. Ad tiseḍ wa tuzzal. Ad d-teggar tejlal. Ad thudd s tɣawalt. Ad thudd s tɣawalt. Akka ay teḍsa d atmaten uxeṣṣar. Akka ay teḍsa d atmaten uxeṣṣar. Fkan-as baṭa. Ayen ki Ǧerǧer. Ama ɣezzif leɛmer. Ama ɣezzif leɛmer. Afus i Dda Ɛli, taɣratin. Di Tizi Wezzu ay yettru wuzzu. A di Tizi Wezzu ay yettru wuzzu. Alɣem yetthummu, taɛrabt ad tcennu, urar ad t-neḥmu, urar ad t-neḥmu. Ah, Tiqbayliyin! Yiwen akken i d-yuki, ccuruq yeldi, yiwen acenfir yuli, ar deffir yezzi, a yiwen a yettbibi, a yiwen d askani, wa yessen di tgani, alleɣ-is di lpari, a yiwen a yettleɣwi, yiwen ibarri, yiwen qenduri. Aberrani yettazzal ɣer lǧameɛ, yiwen d arɣali ɣer lǧamiɛa, yiwen a yettwali. Nekkni akk dagi. Ass-nneɣ azul fell-awen, i wigagi akk i d-yusan ar dagi, ama d tiwaculin-agi, ama d wigagi akk i ixedmen dagi leqdic-agi, ama d baba télévision. Zeddak ass-agi yella, bon, yella fantastique, mačči kan d lḥaǧa i nezmer ad d-nini. Ass-nneɣ ɛṭat ṣṣeḥḥa, ɛṭat ṣṣeḥḥa, ɛṭat ṣṣeḥḥa i Ḥakim Belluṭ ixedmen leqdic am wagi, ɛṭaken ṣṣeḥḥa i kunwi. Lɛar, ça fait plaisir, iɛǧeb-aɣ lḥal mi d-nerza ar dagi ar ɣur-wen. Nessaram, ncallah, chaque tikkelt ad nettaf ayen yelhan. Nruḥ-d si Micli, bien sûr. Seg udrar ɛlayen. Ala, wallah, ça fait plaisir bien, yeɛǧeb-aɣ lḥal bien. Nessaram, ncallah, yal tikkelt ad tɛeddi bien. Donc, ad s-iniɣ i Ḥakim tanemmirt aṭas, aṭas, imi ɣ-d-ixdem lmulud aseggas-agi. Ncallah, yal Remḍan ad d-yettruḥ ar dagi. On profite l'occasion fell-as. Nḥemmel-it aṭas, aṭas. Ad s-nini tanemmirt i Lmulud Zeddak, xas akka neqḍen-t di ṛṛadyu, neqḍen-t di tilivizyu, tura qrib ad t-neqḍen ula deg iǧernanen. Meɛna yettṣuḥ-aɣ-d deg idurar ɛlayen, ur yerwil ara, ad s-nini tanemmirt-ik, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, nferḥ aṭas mi d-nusa Lmulud ass-agi. Lmulud d taqbaylit. Lmulud d lsas, d tigejdit, d tigejdit vraiment n ccna taqbaylit. Ad s-neɛṭik ṣṣeḥḥa a Zeddak Mulud, ad k-ibarek Rebbi, ncallah kul aseggas i tettɛawad akkagi. Ma xas yella cwiya usemmiḍ, iseḥmayen ɣer Lmulud. Ncallah, mi mqabel akk. Aslama-nwen, ad s-iniɣ ṣaḥit Zeddak Mulud, xmala tamarackit. Akk Imaziɣen, anda ma llan. Vous êtes formidable. Iniɣ tanemmirt i Dda Zeddak Lmulud, ad s-iniɣ s teɣzi leɛmer-is. Ad t-snemmreɣ s tussda ɣef leqdic-ines ɣef tutlayt, ɣef yidles n Leqbayel. Akk ad snemmreɣ gma Ɛisa, ajenniw, ixeddem tizlatin n Zeddak Lmulud, yettwenniɛ-t mačči d kra. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ad snemmreɣ daɣen Berber TV f leqdic-agi iwenɛen aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen, Berber Télévision, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wa s-nini tanemmirt i Zeddak Lmulud, igerrez-aneɣ-d ass-agi yiwet n tmeɣra, ala xaṭer ass-agi, ala netta i d-mazal yesseqdac awal, yettnawal awal n teqbaylit. Bravo i les organisateurs-agi qui ont organisé ce festival. Félicitations pour l'encadrement, pour l'accueil, et yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkni nusa-d deg Ferḥunen. Nusa-d i neḥḍer dagi i Zeddak Mulud, nuɣal-d aseggas-agi, ad k-d-iniɣ vraiment yeɛṭih ṣṣeḥḥa i Lmulud Zeddak i d-ixedmen tameɣra ass-agi, aladɣa tizlatin i d-yerra tajmilt i Lwennas Meɛṭub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, vraiment on a été ému. Ad d-iniɣ tanemmirt-nsen i wid i d-iheggan akk tameɣra-agi, surtout, surtout tamnaḍt-agi n Buǧima, ad sen-iniɣ chapeau bas, ad ten-iḥrez Ṛebbi, i l'accueil-agi xedmen, tanemmirt-nwen a Berber Télévision. Ad s-nini Dda Lmulud yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ixdem un spectacle vraiment formidable. Ad twalim lɣaci-agi d-yusan, vraiment, s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u s-nini Ḥakim, u ki organizin merra ɣef ccɣel-agi, guzzen akk ɣef ccɣel-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Vraiment formidable, d akka wen-d-nini. Azul fell-awen irkelli s BRTV, s wigi akk i d-iheggan akk leqdic-agi, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah. Mačči almi d tikkelt-agi kan, kul ass ad tkemmil, chaque aseggas ad yettili ccɣel-agi. Ad wen-iniɣ daɣen, ṣaḥit i Zeddak Lmulud i ɣ-igerrzen ass-agi tameɣra, tɛedda akken iwata. Ncallah, kul aseggas ad nefreḥ akkagi, ncallah, mazal-it ad yecnu.